Club Junta, building better Africa. 227 786 82 98 95. Mukangotero mwamveza DJ Munyanani ndikuti kaya muli South Africa taimbani nambala iyi 07 86 82 98 95. Mukangotero mwamveza DJ Boline Radio Lome. Tiambeso nshonsho bwanji programu ya lero. Mulintine wanu DJ Rodine kapena kuti Munyanane. Mukale pamene pamusatalikire muli bwanji Blaza Majiga. Muli bwanji Blaza Yohane Bongo. Ndobase ni somoni so Blaza wanga Blessings Malingamo. Nibereke somoni kwa Mr. Jomeka muli bwanji. Blaza Robert Chiro muli bwanji noya. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Mr. Salimu muli bwanji. Mr. Makande muli bwanji. Mr. Makaniko muli bwanji. Ananga Yusufu muli bwanji. Tayamba choncho programu ya lero. Aribadi pamene pa Radio Lomwe. Munyanane Rodino. Fuso langa loyamba ngumafuza kuti mwalembesa. Mwapita kulembesa mwalembesa. Chikwanje chanu muli nacho chichecha muli nacho. Ngati mwalembesa Mulungu akudaliseni. Kulembesa kokhako ndiye kuti dziko lanu malifunira zabwino. Ndiye pali ena akakunena kuti ine sindikalembesa chifukwa sindingavote yayi. Ndiye kumafunsafunsa kunena kuti inu dziko lanu malikonda. Anthu mukudya chiteze dziko lanu malikonda inu. Tikalembese tipite tikalembese. Ngakhale be NRB kupanga bezawo zawo. Chifukwa tu NRB ndi imene kupangisa kuti amalawi ambiri asakhale ndi chiphaso chovotera. Nkhani yonse ikupita ku NRB. Ndiye ndipajeni manena nthawi zonse kunena kuti inu NRB anthu akukokani makutu. Kufunika muamvesesa anthu kwambiri. Komanso chigamulo chimene chinabwera ku khoti ufunika muchimvesese bwino kwambiri. Ndiyambira pati kukonda munthu ine. Ena ndipanga chipongwe. Ndingakonde bwanji munthu ine. Asavimbe anandipanga chipongwe. Panuza chipolisi ndimangomba. Ndinaiza bondina konja. Ndikuti zonse zimafika ndipo mpano pa Radio Lomwe. Kuthiolo khonjeni mwalembesa. chifukwa to nyamata ocha sakhala kubwera pompano
Hastings Kajomba utayapontawe baile Mangunda constituency mwalembesa wina nandiswela ntima chifukwa mafumu onse avomereza kuti afuna kukamvotera Hastings Kajomba pano bola ukonda sima ndiye mafuna ndigambe pano kuti mwalembesa anthu okhonjeni ibwelesele pawa anthu akumangunda mwalembesa achikondi nkani mawa anthu akumakande mwalembesa ndiyambira pachikukonda munthu ine kwanamiwa bwanji mwalembesa ena nandipanga chipongwe chifukwa tifuna kukamuyika Hastings Kajomba pampando ndi munthu ine asavi amene afuna kuti akatiyimirirenso ku parliament akakhale phungu wa nyumba ya malamulo panga chipongwe tiye ndikalembese pano zachikondi zindimangomba ndinaisapo ndinakonja pano pa NRB pakalapakala kufuna kuti ibise mayina a Malawi ati NRB yagwirizana ndi chipani cha MCP kuti ibise mayina a Malawi ndinazisiya mwana ine chifukwa iwo ntchito imene adapasidwa NRB agwira kale kutenga mayina ochuluka kwambiri ndi kulowesa mujaso mu chisulo cha mathematic mogwirizana ndi bungwe lija la MEC apa ngakale kuthekera kwina kulikonse ndiye ena alikonko kumeki kwakuululanso panopa kumeki kwakubuka mpungwepungwe kwambiri ena chifukwa akuulula zimene musandiuze ndikonde komabe tiye ndikalembese tisafoke ya ine chokonda china chamo kumangochi mwalembesa musati mundikokere ine kunchinje mwalembesa chingwe changa chinaduka kasungu mwalembesa ine wina nandiswela ntima ngakhalebe ameki ndi NRB agwirizana pano bola pamozinso ndi MCP agwirizana ndiyambira pachikukonda munthu ine kuti azabere chisankho cha mu 2025 ena nandipanga chipo osaopa yayi wakuba sitimusira munda ndingakonde bwanji munthu ine amati kutsutsa galu nkukumba savimbya nandipanga chipo tiye ndibe tikalembese kuti tizawagomese pano zachikondi zindimangomba chifukwa mathematic iyo sikuti zagwira ntchito ya ena okonda ziko lawo kumekiko aliko sapo ndinakonja ena okonda ziko lawo ukokoko ku NRB ko aliko koma maiye tiye ndikalembese ndinazisiya mwana ine kuphalombe muli bwanji mwalembesa kulilongwe muli bwanji mwalembesa anthu akudowa muli bwanji mwalembesa pajatu tanena kale kuti usogoleri wa pano pasikuona nkhope yayi osavota munthu chifukwa choti ndi wakwathu yayi tiye ndikavotere munthu chifukwa cha nzeru ndi luntha lake pajena adabwera ndi mfundo yoti azalemba ntchito anyamata 1 million chikukonda munthu ine koma pano akungoba ena nandipanga chipongwe pano iwo atchuka ndi kuba pano ndingakonde bwanji munthu ine pano atchuka ndi kukwatira mitala asavimbya nandipanga chipongwe pano iwo atchuka ndi kugula magalimoto pano zachikondi zindimangomba ndinaisapo ndinakonja koma maiye ndinazisiya mwana ine ndiye ndimafana kukulimbikisani kuti tiye tikalembese nkhani yanga ya lero ndi imene kuti tiye tikalembese tili ndi ma MP m'madera amene tikufuna kuti tizayike pampando 2025 tili ndi makhansala amene tikufuna kuti tizayike mmipando usachame aine tiye tikalembese utayapontawe baine ine wina nandiswela ntima pano bola ukonda sima unibwelesele pawa zachikondi nkani mawa ndiyambira pachikukonda
zonse zimafika kuchokera pompati pa radio lomwe ndiye mafani ngokulimbikisana anthu akukapichi kwati ndalama chakwambiriwa kumeneko kuti tiye tikalembese tikamvotere Nyamatoja Hastings Kajomba, phungu wathu amene akuoneka kuti azakonda dera lathu, musandiuze ndiko amenenso pano watenga mapepa la maestate kuthamangathamanga kuti anthu a maestate azamve kukoma, ine chokonda chinatamo amenenso ali Nyamata ofikirika kwambiri amene akuthandiza zigogo. sati mundikokere tiye tikamvotere Hastings Kajomba 2025 komanso chisankho cha president tiye tikasankhe mwanzeru, inaduka osati awo amene abweresa njala muno m'Malawi, ine wina nandiswela osati awo amene adulisa fetereza, osati awo amene akupempha chimanga ku Ukraine pamenenso ku Ukraine iko kuli nkhondo. Ola ukonda zima ndiyambira pati kukonda munthu ine osati tikamusankhe Chakwera uyuyo amene anasayinira kuti nkhondo ya ku Israeli izipitilirabe, ena nandipanga chipongwe akhale president wa Chilungamo akadasayinira nkhondo ya ku Israeli kuti anthu azimenyana. ndingakonde bwanji munthu ine tiye ndikakankhepo nkhobwezi asavimbya nandipanga bwanji tisiyane pamene pamunali ndine wanu DJ Rodney Munyanane ndapita. pano za chikondi zindimanga